tuni jan nangma kahoukhom nauva, ka Pathen, houbung miting te a kona nangma in, he Pa, soma khat te ahi, soma khat le o, maicham thiltho thansel in houin in to in. Chutile ka inpi a neh lhing intin, o, nei patep uvin, nangho dinga phattheina chu alet lha hela, sung lha lou hela, kap lou ding ahi, ati le. Nangman eingailutna ho, o, akidang behseh jenge ka Pathen, tunin hitobang nangma in nangeh ho le hiche kal a jong maicham sem ho jong, nangma in o ka Pathen, alungthim u phattheina boh a, a insung phattheina boh a, nangma ngailutna pun jing a, nanga kona phattheina ho jong hi sim jing jing theina ding, nangman phattheina boh jing a nang ka tao ahi. Ka Pathen hing jing e Pa, nangma in o, hung kitohdoh ho nangman la phattheina boh a, nangma lenggam a chang ahi a, o ka Pathen, houbung pitina ahi a. Chule o, tujan a, jing lama konin jong an ngol u tan ahi. Tujan a jong ka Pathen, an ngol a, nangma anga kikilutna, o ka Pathen, kahung taona ding houva, kahung kisuhnem nau, hiche kaneh ding ho, ahilouleh kangaichat ho, kanopna ho jouse nangma anga hin pailha a, nangma kahin bel nau, hiche anchang hih in, chule sum le pai ho hih in, nangma in la in phatthei boh in tina ka tao ahi. Ka Pathen hing jing e Pa, nei phatthei boh ho hi kidang e, tunin o, he Pa, nangma in nalung le nathisan a o, Calvary Cross a chu neichohdoh uva. Hichea o, leiset mihem ahilouleh he Pa, Satan thaneina in jong asuhset jou lou ding houbung neipeh uva. Hichea hi thutah le adih hinna thu kihil a o, ka Pathen, nangma Lhagao puihoina jal a o, he Pa, khangtou thei le ka Pakai Jesu Christa hung kit kah a, tahsan umtah a natong dinga neikoina ho hi, ka Pathen, tujan in jong nangma, ka Pathen, Calvary Cross a neihung lhatna, kum 2000 val nache ta jongle, tuin o, keima ho dingin athah beh in kalungthim u athah thei jeh in namin kathangvah in ahi. O ka Pathen, tujan hi o, ka Pa, hilai a nangailutna hi, ka Pathen, chonse ho jeh a, keiho jeh a nathohna ho hi kahethem thei poi, kahechan thei poi ahi. Lungset tah in ka Pathen, nangma ma chu ka Pathen, neihin lou le chun, o, kangailutnau le kapohnatnau, ka Pa, tuni in kasam inte ka Pathen. Hijeh chun, so keima jong he Pa, nangma in dinpi in lang, kangailut, he Pa, ka insung mite ho, ka mite ho jouse, he nanaote ho jongle, nangma in ka Pathen, hiti chun Lhagao in neidip uvin tin, phat ho, peke ho jouse nakhut a, ngailutna hung kipelut in, thangvah pumin ka Pakai Jesu min in katao ahi. Amen. Tuni pha hi Good Friday ahi, phattheina ihi hin, Easter Sunday lam chu hile, program khat bang um jongle, tuni hi in. Tuni pha Pakai Jesu Christa ngailutna ahilouleh athohna ho kagel in ahile, hilai a hung dinga hung sei ding hin lom kakisamo cheh, kakisamo cheh jengin. Ipi hitobang ngailutna ho hi kahe lou jai lou ahi tia sei dingin. Hello. Kahil lou, kahil sim lou jai lou ahi. Hi hi. Lehem. Hitobanga Pathen Chapa, Pathen ama jeng tah mihem a ahung a. Hitobang ngailutna einei uva. athohna ho hi tuni in keihin kahin hilchen a, kahin muchensah uva, kahin hetchensah ding u vang chu, nagel u le chun lhasam ding, lhasam ding ahi. Hinla tuni lha in keima laiya hung don hung pang jongleng nangho in Pathen a kona, Pakai Jesu Christa amatah a kona hi, hiche chu inei diu, ikinep diu hi kadeisah in ahi. Jingkah lamin, Kelsang in hi tampi kikhom uvin ahile, kathanom in, hiche bou hilouvin, ana adamlou pumpum a hung kai jong i um uvin. Tuhin ana adamlou a hung kai jou lou jong aum in ahile. Kaga gel in ahile, tuni jingkah i Pakai Jesu Christa amat uva, akai lele uva jan hi jan a. Tu jingkah kho hung vah a, Calvary, hiche Golgotha lugumun ajot ding ho chu agel chu na hahsa mama jeng ding ahi. Hiti ho ngailutna nei pum le kona pum pum mi hon jong phan na mang uvin. Hinla, hitobanga kona lou jong ina um kha mai thei u ahi. Na mi homcha hijongle, mihem lungput akibang pon, thilto akibang pon ahi. Hinla tunia isei nom u chu, akhon ni geiya pangpa tina ahi, akhon ni geiya thohlhum a tahsan pa ti hi, thohcha ding ahi, tin so ding ahi. Tunin hijeh chun, houbung sung uva khat jong athon um louva, Pakai mai musoh kei ding u chu ikinep piu ahi. Hiche jeh a chun, kilhasam kom u jongle hin, tilai kitilkhou nom u ahi. Hichun, lhasam lou dingin, apan apang ding hin, tunin kitilkhou nom uvin ahi. Tuni lha hin, thingpel chunga thusagi ho hi atamjo ahi, ihin phahpoh ding uvin, kahin phahpoh dingin deisah in, Bible chang jong hi kadei lhen lai lai hi kahin sim jeng ding ahin, na, ana hethem u hitin, Rom bung 5 chang 8 na chu khatvei kahin sim masat pen ding ahi. Rom a um mithengte ho henga lekhathot chu. Ahin Pathen in eingailutnau photchetna eimusah un ahi. Ajeh iham itile eiho chonsena i um laitah un Christa eiho khelin athitan ahi. Tale. Tunin, Wanjing in jong ihin simdohpeh tauvin. Gospel John bung 3 chang 16 chu abonai ilung uva ichin pha sohkei u ahitai na. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi a angailut ahi, ti chu na. Ajeh chu Achapa thangkhat seh i Pakai Jesu Christa ahin sol a, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho louna anei theina dinga chu ama chun eipeh u ahi, ti chu eiseipeh tauvin ahi. Ahile hiche hi, hilai a John jihpa mama in John lekhathot bung 3 chang 16 ma ajih hi, ina ha sim be ji pouvin, hijongle tuni lha in, alungthim uva kikhumpi nom kit uvin ahi. Aman eiho dinga ahinna apeh jeng ahin, hiche chu eihon ngailut ihetnau ahi. Chule eihon jong isopi ho dinga ihinnau ipeh ding dol u ahi. Na, lai chun. Nge en. Even ahile, jingkah lamin jong Pakai Jesu Christa thona kikhetbehna ho, ina phat ho, ina sei tauvin. Tuni in Pakai Jesu Christa akikhetbeh phat don hi nidan thum akiti in, hiche chu eiho dinga pung 9 don ahi, jing bailam na. Hiche chu ivet nom uva ahile, Mark langa chu imu diu ahi. Mark bung 15 chang 25 a chu kicheh tah a imu diu ahi. Hiche ipi jeh a tahsei nom ham iti ahile, tunia iti nia chu houbung hi hung peng ahitai. Ahe um u chu na, bon mai mai ahet na lou diu na. Houbung hung penna chu hiti ahitai. Pentecost ni hi na, Pentecost ni chu hoilai a kimu ham iti le, Solchahte bung 2-na a chun akimu ahi. Solchahte bung 2-na chang 15 a chu ipi ti ham iti le, Joel themgao vin, ni nunung ni lam le, ka lhagao ka puhlhah ding ahi, ana ti chu ana guilhung tan, hijeh chun, hiche laiya Pentecost ni a, i Pakai Jesu Christa hung ding ngah jouse adeh a, 120 tahsan ho chunga chun Lhagao Theng achung uva chu in, hiti chun amaho chun, ipi ham, Lhagao Theng a chun aum uvin ahile, athusei ho jeng jong chu, pao dang a kisei jong chu amaho pao in akija uvin ahi. Hijeh chun ahile avel a, avel kol a, Jerusalem vel a, mun a um ho, mi pam a kona ve ho chun, jukhang ahisah uvin ahi. Na, Paul mama in, Ephesi a chun, ahilou le, Philippi a chun, lengpi tui a chun kham hih un, hiche a chun sitna um e, lhagao vin dimset jong in ati chu na, tilou ahi maithei hi chu. Ajeh chu lhagao vin amanchah ahi, ju in mi khat amanchah banga chu. Hiche jeh chun, miho chun ahet them lou phat uva chun, Peter adingdoh in, Sopite ho, hiche hi gelkhel hih uvin ati chu na. Tu hi nidan thum bou ahi nadan, nidan thum bou ahi nalai je ati chu na. Ong. Eiho pao a chun nidan thum chet kisim lou ahi, English a chun veleu chun. Anidan chu kibel sei kit in ahi. Vailang ahi chu asei in ahi Peter in na. Ahile. Tuni hin, i Pakai Jesu Christa tohna ho, eiha ivetna ahile, eingailut dan dan u hi, idang akisah in. Khol ikhol jongle akikhol doh jou jai lou ahi. Tunin vet le hen. I Pakai Jesu Christa amat uva pat a chu abolse u ahitai. Na, Gethsemane hon a amat uva pat a chu. Chutah le thempu chungnung Kaiapha ahilou le Anna thempu anga akipui jeng a jong chu, thempu adonbut a chu angei phe abeh u chu. Na, ahilou vai le, amin ho akam in achil ho se khum e ti chu. I Pakai Jesu kibol chu lungdon pah ahi. Tuni in. Iga gel le chun, na rak mo ding ahi. Ama chu sochang ho kibolna banga kibol ahi. So chu anom nom ana lo phat ana um in ahi. Na. Hichu chu ipi jeh ham iti ahile, nang le kei chonset soh a, Satan soh a um nu um pa chu ihung lhatdohna jeh a chu i Pakai chu soh a hung um ahi chu. Hiche jeh a chu hitabanga chu Bethlehem, hiche lai phat na chun ache chet chu ihepouvin, hinlah soh khat kibolna dinga jong lamdang ahi na. Hepina bei hila kibol ahi chu. Lungsetna bei hila kibol ahi i Pakai chu. Hitabang chu ana toh ahi. Hinlah hiche a chun angailutna chu ana tah deh pon ahi. Luke bung 23 chang 34 a chun, hiche hi cross chunga akhet deh uva thu asei masat pen hi dinga jong kilom in, chutah le hiche hi, a grammar ahilou vai le, ache dungjuia hi ivet nai le, khatvei koh asei hi dinga kilom lou ahi. Hiche hi ipi asei ham iti le Jesu chun, Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile amahon abol u hi ahepouve, ati. Na, sei le. Pakai Jesu Christa hi thingpel a chu eihon, ipi ham, film a tabang a ivet teng le khun, ama hi tol a hi khetbeh sa masat u chu. Na, akhetbeh masat u ahi. Achu akhet uva thuk tun jeng hi chu agaosap lou chu, athuk ama thukse pot lou e. Apot pen chu ipi ding ham, ipi ahile. Pa, amaho hi ngaidam in ati chu hi dinga kilom tah ahi. Hijong hile ahi. Na. Ijeh inem itile amaho hi abol u ahipouve tile. Ama hi Pakai Jesu Christa in chonsete huh dinga ahung hi ahaimil kha ngaipoi. Chonsete panpi dinga hung ahilou vaile chonsete toh, na, iti identify kiti le, hina khat hi kha dinga hung hi hi. Ahi chu ama hin ana seiyin. Na. Pakai Jesu Christa chun, mihem khat chun vannoi leiset hi haosatna ho jouse, nopsahna ho jouse nei hen lang, ahinna lhagao chu chan tale, ama dinga ipi phatchom ham ati ahi. Hichu chu ahi. Tuni in gave le hen. I Pakai Jesu Christa hin, ama in ana sapphong ahilouleh miho ana hil chu ama hin ajui in ahi. English a gasei ding a chun, he practiced what he preached. Na, hiche mol chunga thu ahil hi, athuhil hung kipatna hi dingin akilang in ahi. Hiche a mol chunga thuhil chu i vet teu le Matthew bung 5 sunga chu imu diu ahin, adeh deh a chang 44 a chu imu diu ahi. Aman ipi asei em, na melmate chu ngailu uvin ati chu na. Hiche hi emotion kiti le, hiche hi hetna ahilouvin, hiche hi kilhen ding tina joh ahi. Na melmate ngai uvin, nangho na thetbol teu dinga chun thilpha bol uvin ti bolpeh uvin, chutah le, na noise teu ahilouva, na bolte ho ahilouva ahile, na sugenthei te ho chu taopeh uvin ati in ahi na, samse louvin phatthei boh jo uvin ana ti in ahi. Hiche jeh a chu, i Pakai Jesu Christa hin asei ho hi, jui dinga asei ahi, hinpi dinga asei ahi, aphat dinga asei ahi ti chu kilang in ahi. Hijeh chun ama hin abolse te ho jong ngaidamna jou tah tah ana nei in. Hiche jeh a chun, ajel le vei a kikhen deh teni jong chu, mi gucha, mi chom tol khat hi hon ahi. Na, ati lou vai le khat pa chun khat pa toh pho. Ipi dinga nangman Pathen jeng jong ging louva. Na, hitabanga chu thu nasei ham, eini hin. Hitabang tah le imat ding dong, imat ahi, ahinla ama hi chonsetna neilou ahi bouve, suhkhel ahi. Hiche chu, Pa, ati chu, na, Pakai, Jesu na gam nahung teng le, neihet jing in ati ahi. Hiche chu ipi ti ham tile, hiche masanga jong hiche a, hitabanga, alunghei a, kisih a, Jesu Christa tahsan a, huhhing changpa jong hi, phat masa jep ma chu iga vet na hile, amani chun, Pakai chu, amani chun ataitom gel hon in akiti ahi na. Hinla, Pa ama ngaidam in ati a, hiche ama vang hi Pathen cha tah tah ahi, ti chu atahsan ahi. Hiche chun ama in Jesu in, ani cross chunga thu ni vei aseina chu, Luke bung 23 mama chang 43 chu ahitai. Tahbeh a pen ahi, ti chu. Na, tunia gam loupia keima toh i umkhom ding ahi, ati ahi. Kipa um ding dan chu hitabanga kipana chu hoilai a kilah ta ding ham na. Tuin nang le kei hin, um dan chu. Ahilou le Christian te hin, pengthah ho chu, na, van gam a lut ding ahi, ti chu, na. Ahile Jesu ama tah kiti jeng le tahsa tah a chu. Nangma hi, kei gam a um ding ti chu, na ja kha am, na ja kha am, na. Tahsa tah a sei chu ija kha pon ahi. Hitabang assurance ahilou le, hitabang security chu aneisah chu. Na, hitabanga, ana lel peh tah jong chu akithopi in, alhagao jeng jong ahuhhing in ahi. Tuni in ve le hen. Tuni in, hiche sei jong a chu eiho chu kisun lel diu ti nailou chu. Pakai, i Bible a chun, ipi asei am. Achonset lungheija Jesu Christa chu Pathen Chapa ahi ti tahsan a Calvary Cross a keima chonset dinga thi a thoukit ahi tia tahsan a kisang ho jouse ama hin thutep apeh ahi, Pathen chate ihina dinga thahat jong apeh ahi ti chu. Hichu thutepna chu ikinep u hi, Pakai ama thu mama ahi. Laisena ana len laiya ana sei ahi. Chu hin. Le, tulai hin. Pakai hi cross chunga aum jingin jong, ama thohnatna ho chu na aboipi lou chu akimun ahi, athohna mama jingin ahi. Hinla, hiche sanga chun, lhagao khat huhhing ding joh chu aboipi ahi. Tunia jong, eiho jong hi, na, imo lungmon thei u hilou, eiya in, le, mo lungmon mon chu, jou teng le Satan in, damuna che dinga chu nomtah a hen jong ana um kha ding chu tijat umtah ahi. Abana hin vetna hile, John bung 19 chang 26na a chun, Pakai Jesu Christa chun cross chunga kona chun, na, aven ahile, mi chu phabep pi um ahi chu cross masanga chu. Na, hichea chun angailut seijui, amu tah le, apenna, tahsa apenna, Mary, anu Mary, amu ahi. Hichea chun ama in, numei ven nachapa ati ahi. Chujouvin chang 27 a chun, aseijui, angailut seijui koma chun, ven nanu chu ati ahi. Hiche tah chun a Bible mama chu kicheh tah in eiseipeh u. Hichea kona chun, seijui John chun anu chu a in a apui tai, ati chu na, ama in a chun apui in ahi. Hichea in kagel in ahi ahile, Mary hin, i Pakai Jesu Christa hi kum 13, 14 a, ana pi, ama nao ana vop a, ana pi in ahi ahile, kum 40 val bep ho ahi, ama laigil ga a peng masa penpen Pakai Jesu Christa kibolset chu amu chu, ta mu a, ahilou le, ana a ja a, mi bolsetna chu mu e, athoh hat ding dan dan chu, na. Hiti jeh a chun, hiche seijui, angailut seijui koma chun, anu chu avetsui dingin asei in ahi. I Bible uva chun asei, Matthew a chun imu diu ahin. Hiche lai a chun Matthew bung 27 a chun, i Pakai Jesu Christa hi cross a um a hi, pung thum val lang hi muthim lou hi ding ahi. Na, ahinla, nidan lum a kona nidan koh chan chu muthim e ti chu. Na, hichea muthim jou jou hi hung hi ding le kilom in ahi. Ama in Matthew bung 27 chang 46na a chun, Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilha hitam, ati na hi. Hiche lai hi mun ni a kimun hi, Matthew a jong kimun, Luke a jong a kimun ahi, hiche sei hi. Bible a chu, Eli, Eli, lama sabachthani, ati chu. Hiche a chun, akoma Rome sepai ho chun ahet lou jeh a chun, Elijah akou ve, veu hite ahung dop lha am ati chu. Na, atai tong u chu o, Pakai chu, ipi ham setna bol a, itang ham ta a, alung u, lungna chim lou va, lungna chimna a, avo va, lungna chimna a ho bang jeng ahi Pakai Jesu Christa cross a aman chu na. Pathen chapa nahi le hung kum lhang ati chu. Na, chuti le ka tahsan ding ahi ti chu. Hiche chu tahsan dinga sei lou chu o. Toh nopna nei chu na. Rome sepai ho hin Pilat hin Herod hi jong le, achunga thanei tah tah a kigel u ahi. Tuni e. Nang le kei jong hi ve ji le. Hetna ahilou le Pakai chunga hi inom nom ahilou vai le. Bol ding, bol thei ding dan hi ikigel ji. Tunin kagel in hi atah tah in. Hilai a hung dingdoh a Pathen thu hin sei ding hi. Tuni lha chu lhahsa kasahna jat chom khat ana um in ahi. Deh in kagel in ahi. I Pakai in hibang tah a eingailut a, hibang tah a jum le ja athoh a. Na, mi khat pa chun asei chu. Hi, kapeh thei jouse kapeh nahitai, hiche kalval jong hi kanei tapoi ti ahi chu na. I Pakai chu hitabang chu hita chu, apeh thei jouse apeh hita chu. Hiche kalval hin, nahol uva ahile, namu lou diu ahi tina tabang hitan ahi, angailou lama kisei le na. Hiche a hin, vele hen. Ahile, nang le kei chun. I Pakai chu ipi jeh a thi ham ihet ji lou hi chu. Mi khat in eilhatdoh dinga thi dan a imoh lah ding le hithei lou. Nang le kei chonset jeh a thi hi chu. Nang le kei chonset jeh a tabang jum le ja toh a hitabang kisunem nailou le hitabang a kimusetna chu, hitabang a natna chu athoh chu chonset jeh chu. Na, kei chonset jeh, nang chonset jeh. Ahile hitabang chonsetna chu tua jong hi Pathen cha kahi ta, nopisa pi ahile chun Pathen hitabang in ana kadem na, nagel kha ji am? Hitabang a Pathen lung isu nan, nana Pathen, hitabang a, avel a Hebrai chun asei chu. Hebrai chun ipi ti asei ham? Hitabang a Pathen ginglou a chonse ho ahilou vai le, Pathen tahsan lou a chon ho chun, Pakai Jesu Christa ani vei channa a khetdet kit ahi, ati chu. Na. Ahile, ichonset be be sanga hi inkho jong umda jing tale. Phajo lou, phajo ngap ding ham ti jong hi gel ko mo mai hi ta. I Pakai chu thil dang jeh ahipoi. Nang le kei chonset jeh a thi ahi. Ahilou vai le nang le kei chonset jeh a tabang a chu gimna to ahi. Natna to ahi. Mudana, noisena, nelpehna, na, isah louna ato ahi. Ahile, hichu ihet thei mai le, tuin, igin in a insa in la chu ngeitah na. Kagel chu tu Good Friday la ho, hihen lang Pakai Jesu Christa akibol gentheina ho khu, la ho, kibel lang kingai na, imitlhi khu le, ilungna chim jo e kati e, ta pen na. Tunin, hoitah in, thah gel ute, Pakai in eikou u ahi. Na lampi ho kisem phat uvin eiti, na lungput u khel uvin eiti u hi Pakai in. Eingailut mama u hi Pakai in. Na, hiche jeh a chu, Pathen in eiho hi eivet teng ule ase le anen agilou a eimu ahi. Hinla Pakai in ajeh ho la einei tah jeh uva chu Pakai Jesu in achonset ho hi ngaidam in keima jal in ati. Na, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile amahon abol ahepouve ati chu. Na, hiche a hin, vele hen. Mun jouse, vannoi mun jouse hi mu athim in, na, pung thum chung chu mu athim in ahi. Hiche vet teng le, Pakai Jesu Christa chonset jal a athohna, ahilou le, athina ho hi imu le, Pathen in chonset hi itobang tah a, athena ahilou itobang tah a lungsa hitam chonset chunga hi akimuchen in ahi ko ti teng le na. Chonset hi ipi jeh inem itile, hiche chu thina hi chu. Tunia Pakai Jesu Christa in Pathen toh akikhen jong hi nasa la ho la ana deisah in asei in ahi na. Ana deisah hi ipi ham itile, hiche thina chu hi chu. Thina, eiho a chu kikhenna ti le na. Thina hi kikhenna tina. Separation hi chu. Pa toh kikhen ahi chu. Bible in ati ahile, Pa chun Chapa in chonsetna lei mihem ho jouse, kei chonset seh seh, nang chonset seh seh, pu jongle mu ngam hilou ahi na. Hiche jeh a chu Hosea in ana sei hi, Hosea in ipi asei e, Pakai mit chu chonset ahilouleh atilou vetna dinga thengval jing ahi, ana ti chu. Hiche jeh a chun, Aman ana kinung kiheisan tan, hiche jeh chun mu ana thim in ahi, mu ana thim in, mu athim thim a chun, Pakai Pathen toh, tunin, WhatsApp a khat in tahdoh tauvin na. Martin Luther, tua Reformation pa Martin Luther in aseina, asei chu. Ama hin aha boipi mama jeng hi. Hiche ka Pathen, ka Pathen bola nei dalha hitam. Pathen nahi. Ahilouleh Pathen athi hi. Iti kisei chet ding ham ti ana boipi laiyin. Ama in. Hiche hi iti mihem in asei thei ding ham ana ti chu. Na. Pathen le Pathen kikhen ahilouleh Pathen thina chu tuni te ahilchen thei ding ham ana ti nahi. Hiche imu tan chonset hi Pathen dinga thil um tah. Pathen dinga lungsatna um um jeng kikhang khang jeng ahi. Chonsetna chunga hi. Hiche chu Calvary Cross a chu chonsetna chu athu kitan a, chu anat dan dan chu na. Hiche chu athu kitan tah kitan a, justice na thupi tah kitan a. Chutah le Pathen lungsatna chu um ahi. Chutah le hiche bou chu louva Pathen mi ngailutna jong chu agom khom a chu kimu cham chu mai hi. Hiche jeh a chu Calvary Cross hi, la abol ho, tuin adeh deh in, ram chun, Billy Graham in ajah kha mai thei u hitan. Ama hin ahung, evangelist ahin bol pat ti lai Pathen thu asei a hi. Ama hin, iti Pathen thu na lungchang pou kei a Pathen thu kasei a ahile. Hivangin ahung kum a, atouna, atou a chu akigel in ahile. Ipi ham na, ama hi alung-ot kai. Ipi ham khat vang ahing lou kabol, ti lou mi, ti chu. Na, ahile, hiche a chun, ahung nung kikhen tan, aloi ho toh ahung kihouna ahin. Adong in ahile, ipi ti aham ka Pathen thu sei ho ti adong. Nangma in Pathen thu nasei in cross apang poi ati chu na. Cross panna lou chu gospel um thei lou ahi. Ahilouleh chonset kisosalna lou, chonset ahi banga kiseichetna lou, thutanna ahi banga kiseichetna lou. Chun Pathen ngailutna hi adih bang tah in koima in aloupi bangin ahethem thei pon, asang thei pon ahi. Tuni in, chun, i Pakai Jesu Christa hin, hiche phat a chun athuh lel mama jeng in ahi. Ama in ipi asei ham, John chang 28 a chun, hiche chun, kadang achah e, ati. Oh. Kadang achah e, ati ne. I Pakai hi, iga vet ji teng ahile, Pathen hina lhingset, mihem hina lhingset ahi a. Na, ivet teng le ihet khel thei aum jin ahi. Hiti tobanga mihem kah banga mihem ten banga na athuh teng le apenna ho ahilou vai he. Pathen ahina jong chu kim deh louva aumna ho tahsa khat a aumna chu. Na, hiche hin isei tauvin, atahsa tahtah a jong chu adangchah mama jeng ahi. Ati lou vai le, hiche tengteng kol a chu, juthu chu, na, aga diuva, aga choh, choh, achoh, aga choh got ahi na, tui hi ham, don thei ham ati. Ahinla, achoh, aga choh le, don thei hilou ma na chun adon tapon ahi. Hitobanga chu dangchah, eon la sauvin dangchah gige in athi ati. Tuni in, athuhna, ahilou vai le, Pathen thilgon ho jouse hi, eingailut doh keu hilou va, angailutna hi muchen mama u hen lang, kona u hen lang, ahilou vai le, kangailutna hin kipah leu ati, na. Pathen in eideisah u chu. Na. Tuni in, i Pakai Jesu Christa in, ichonset u angaidam sese hi, ilah a dih teng le lah a khel doh um thei in ahi. Ngaidam, eingaidam bou hilouvin ichonset u. Ichonset jouse hi ama in asop lhah a, asuhtheng nom ahi, asuhtheng ahi. Hiche chu hile chun, ithen louna ho jong chu, ibol bol jeng pau chu, angaidam, angaidam jeng tina hilou ahi. Na, ama hin, Eisuhtheng nom u ahi. Na, eingaidam jou phat a chu eisuhtheng nom u ahi. Athengsa koima umpon ahi na. Hinla, pengthah khat chu hinkho theng ahin man nom teitei ding. Ajeh chu ipi ham itile, hinkho theng aman lou tengle kipana lhasam go hilouvin, lhagao a huhhingna kipana lhasam go hilouva, hiche themmo kichanna hi um jeng ahi chu. Pathen thu seina, vahchoi la sana hilou, Pathen thu a kimanna ding hoa jong hi, na, kiphatlamna ahilou vaile, hiche themmo kichanna hi um jeng ahi. Hiche chu Pathen cha khat dinga lhahsamnau, pilhing theilounau ahi. Hiche go chu hilouvin, thina, chonsetna chu aga chu thina ahi, Pathen toh kisenna ahi, baichan cha hilou ahi na. Pathen toh umkhom theilou hijeh chun Pathen toh kikhen ahi. Ahile, John bung 19 chang 30 a chun, i Pakai chun, hiche, kadan achai e, ati jouva chun, thil ho jouse chu aven ahile, thil um ho chu achaina ahitan, hiche phat na chun, akichai tai, ati chu, na, akichai tai, ati hi. Hiche vet teng ahile, aledoh dan hi, eipao a hi, thil khat hi, Cross a athohna chu kichai mo hilou ahi. Akichai hi tamtah kiti jeng le, aum in hiche ho lah a loupi deh deh chu ga, hiche hi athucheng hi, Greek a hi na kisutna khu, Tetelestai kiti ahi na, Tetelestai kiti chu, ipi ham bat khat chu, kisachai tina hi, paid in full kiti chu na. Bat chu sachai le, chai in hi tina hi. Chuchu isei diu va themkhat iga het be ding uva dei khat u chu. Mihemte hi chonsetna hi ipi tile, adehset a het u ham itile, kimu thei u ham tile. Thil khat chu eiho imai ivet ding tina phatvet angai banga chu. Pakai phatvet a chu kivet u ngai le. Thu 10 khu na. Tohdoh bu, bung 20 a khu thu 10 Mosi in, ni 40 le jan 40 nunga Pathen khut dunga ana kijih chu ama hin thu 10 khu Israel te dinga ana kipe ahi. Hiche thu 10 khu moral law kiti chu na. Hiche chonna dinga, chi le pa hin achonna chu ahi nahi. Ale tuni jeng in jong Christian ikiti nung va jong hin achamkim ding ka tahsan na um behseh ahi lai in ahi. Hinla, hiche khu ikivetna diu hi chu. Na, keima tailou Pathen dang nanei lou ding ahi ti chu. Keima sanga nangailut jou, nasahlut jou, ahiloule nadopsang u, napachat jou umlou ding ahi ti chu. Mi abang khat in sports ho ding ding jong khu, Ronaldo, Messi ho khu, chan jam khat a dopsang pachat ding la khun na. Pathen khel a atun ahung vah ding la boi a boi thei aum in ahi. Na, hiti ho jong chu Pathen in ama khel a kidopsangna ho jong chu aha deilou ahi. Hiche go hilouvin, ama in Pakai ipi sei ai Pathen in. Moshe a kamin napat lou diu ahi. Na, ahiloule jou nasei lou ding ahi. Naguhchat lou ding ahi, tou natha lou ding ahi ti. Hichu chu ipi sei, Pakai Jesu Christa in dan akichih pa chu a standard adihchet pa chu kitile. Pakai in asei chu. Toltha toh kibang chu ipi ham itile, nasopi khat nahot bol chu. Ahiloule namuda chu. Hiche chu toltha hi lungthim a chu na. Ahiloule numei khat, ahiloule mi khat chu jon lunga navet jongle hiche chu jong nahi ti chu ahi. Hiche chu ahi. Ahile chea kona ong tho ding chu i um uvam, i um lou uve. Na, ei ong tho lou man a chu tho chu jui lou ding tina hilou ahi. I Pakai Jesu Christa in atho jouse chu tuni hin i suhkhelna ho jouse chu abon a asah lhah ahi Calvary Cross a chu. Na, hitabanga chu asah lhah a, aman apeh chai nunga chu, ama in amopeh hilou pi chu na, alung le thisan a, alung le thisan a tu ahi, china dinga chu. Ahiloule, Pa toh Tapa Pathen kikhenna um ahi. Hitabang natna chu, hichu chu chonset ahi. Ahile, i pengthah jou ahiloule, masanga i chonset toh, tua i chonset chu, hoiche, tua i chonset chu, phajon a ahiloule, khohlou a i gel ham ahilou ahi. Na, chonset jouse chu Pathen dinga lungsatna ahin, Pathen in athu atan, chutah le Pathen toh kikhenna ahi. Hia chun, Tunia hi, hiche pa hi, ihilchen jou diu ham. Mihem kamcheng in kihilchen thei diu vang katahsan lou ahi, Pathen mi ngailut ahi na. Hinla Pathen mi ngailutna chu, mi khotona chu, um um jeng ding ahi, hinkho inei lai sunga. Hinla, ahinkhoa chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi, ati ahi. Ahinkhoa chonset bolpa bolnu. Chonset toh kikhen thei lou, thinglou toh kikhen thei lou. Ahilouleh Pathen lungto louna toh kikhen thei lou mi ho chu Pathen toh tanna bul ahi. Hijeh a chu Hebrai jihpa in bung 6 chang 6 a chu thupi tah in ajihpeh uva. Hitobang tahsanna a kona lamvai ho, ahilou vaileh Jesu Christa nungjui dihtah hilou ho, chonsetna a kibol ho chu, amaho chun athahbeh a Pakai chu cross a akhetbeh tobang, akhetbeh kit u ahi, ati chu. Pakai lungnatna, chonset chunga Pakai lungnatna chu athahbeh a um jing jing, ti ahi. Ni in, ahile, achaina lama chun, Pakai hin, Luke bung 23 chang 26 na chun, Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e, tin atan tan ahi. Hiche lai hin vele, tuni Christian te ho hi. Malai Christian ho toh tulai Christian te hi. Ichan vo kibang ding ahivanga itou hi kichom ding, ahilou, imopohnau kichom dingin lungput inei ding ahilou ahi. Malai a seijui ho jouse, John tailou va chu, athi dan ho chu imu diu ahi. Na, ahilou vaileh. Hiche, deacon ho lah a, Stephen a sel, sunga sel uva jong chu. Pakai Jesu Christa a huhhingna anei go hilouva, Pakai Jesu Christa thilbol ho chu apatna bol chu avetna le ama bol bang bang a bol a. Hichea chu athi ding kona chu ipi sei ahi. Van lam avet ahile van gam kot akihon amun, Pakai Jesu Christa chu Pa jet lama tou chu amu chu. Na. Hichea sei lai tah a chun, mihon abokhum uvin, songa sep uvin ahile, ase, athi ding konin, athi, thi themmona hi amaho in, amaho min in sun hih in, ana ti ahi na. Tuni in nang le kei jong hi. Nikhat le hin ithi ding ahi, tahsa a. Na, itobang a ithi ding ham. Pakai, ipa a kona ikihil ding angai jin ahi. Tunin tahsan lou ho, thi dan ho jong ija ji ji uvin ahi. Adeh deh a Pathen aumpoi tia. Pathen taitom ho thi dan deh deh chu. Na, athi kon u le lunggim dan u, lunggoi dan u ija ji ding ahi. Hinla eihon igel khel khat u chu mi phabep khat in, inop phat phat le Pakai lung kitoh a, inop phat phat le Pakai kisang dan a igel u chu, Pakai chu, hiche chu, hiche Pakai in kei tailou Pathen dang nanei lou ding ati. Hiche Pathen chu hilou chu Jesu Christa ahi. Eilungpon a ikisem Pathen chu hibou chu. Na. Hijeh chun, hoitah in. Pakai a hi. Ikipehlut ding mong mong hi. Tunin, lhagao a hin dan, ahilouleh, Christian Pathen cha hi a, ahinopna pa hi. Iti sei ding ham, English a chun foretaste of heaven kiti chu. Van gam anopna, tu leiset a jong tep kha na, hiche chu ihi ding chu dei mama jeng ahi. Tuni in, Pakai Jesu Christa in, ijakai kichai nungin, alhagao alha in, Pa, alhagao nakhut a kape e, ati. Hiche hi igel teng ahile, abol dinga kilom e ti mai thei chu. Ahivangin, nang le kei na, Pathen cha ihi nungin ithina chu, aumdan chu. Eiho hi ichonset diu a ithi soh kei diu chu. Ahinla Pakai Jesu thohna banga chun min ichi leiset kum hen lang, Amai beng hen lang, alou man um in eibol hen lang, hiti chun kithi ding hile, ipi akisei ta le, ipi akigel ta le, na. Chom mai thei ahi, pet a inung kikhel mai thei chu na. Pakai vang chun, a conviction ti ding ham na, adinna pa, akichihna pa, atah tah ngai ngai pon ahi. Hia hin, ga vet ji le, jingkah lama isei kha no. Gethsemane hon a, Pakai taona, bei jena na taona chu Pathen anga san lou, ahilou vai le, Pathen lunglam hilou, Pakai lunglam, ama lunglam jong hilou hi, mihem a dinga thohhah beh jeh a chu ana tao ahi na. Tunin Pakai a Jesu Christa leiset a, alei mai a ataona ho jong, hiche Pathen cha khat ni a, jan khovah a va hilou vai le, ama tao jing ham iti mai thei. Nang le kei banga mihem ahi jeh a tao ji chu. Na. Tao ji hi. Hichun. I Pakai Jesu Christa athi thi a chun, na, ling akihot in songpi ho jong ahung poh jal in, lhan khu jong akihong leuvin ahi. Chutah le Jerusalem houin a chu mun theng kikhana chu, pondal hen aum ahi ding ahi. Hiche jong chu achung a kon hin atogei hi atan in ahi. Na, hiche chu ivet teng ahile, koi koi hijongle, Pakai Jesu Christa tahsan ho jouse dinga chu vangam chu kihong ahitai ti chu muchen ahi. Tunin i Pakai Jesu Christa chu jingkho Sabbath ahi jeh in, na, Sabbath hi hon inei tapouvin ahi, Sabbath khel in ajeh chu tahsan masa hon, amaho in changlhah semte ahilouleh Pakai an jon ho ana bol uva, hiche ni masa ni Sunday ni a ana man diu chu hon iman tui pai pai u ahi. Sabbath ni ahi jeh a chu tuni nilhum masanga hi Pakai lung chu lahkhah ding ahi jeh a chu, amaho hin nisa hung lhum masanga hi aga vet uva ahile, alang teni chu athi lou lai a chu agu he val uva, na, thi ahi, Pakai vang chu ana thisa ahitai. Tunin sei tauvin, Pakai chu thisan alung kang ahi. Na. Ahile, ama alalha jong chu ihe tauvin, Arimathea kho a Joseph kiti pa chu. Ama hi Sanhedrin mi 70 ho lah a khat chu hiding ahi. Na, council a thumop theng tah jong ahi kiti. Pathen lenggam ngah ding ahi, tunin sei ding ahi. Pathen lenggam ngah ho, lungput le chondan. Hiche tuni hin nang le kei in, Pakai ka tahsan le lenggam ngah kahi. Rapture ngah kahi, kiti jongle hen, i chondan le i thilbol ho hin apohdoh ahi. Na, achun aman alah in, ama hon sunga chun, na, ama in, John lang chu i vet teng ahile, jan khang a gache a, Pakai Jesu Christa huhhing na thu gadong a, Nicodemus jong chun, hiche thao man, aloes kiti thao man tamtah chu, na, pound ijat ti ham, pound 10 ti ham, na, hiche chu anung in, hiti chun avui un ahi, amen. Pakai ti Bible a chun, Paul in ana sei a chun, ama chu mithi akitu masapen, aga masapen dinga kitu ahi. Na, hinla, seinom chu, tuni in, thina hi, thina hi, na, thina na dan dan chu isei tan, Pakai jong chun, hiche thina tahsa go hilouva, Pathen toh kikhenna thina ti tah chu separation chu na. Hahsa val jenga ka Pathen, ka Pathen ibola neilha ham ana tia ana taona. Tunin jong nang le kei chun thina ikicha um nalai mai thei hi. Ahinla lhagao a idim a, Pathen thupeh ho, thutep ho hi ihet chena ikingap lha ahile. Thina hi, Paul in asei banga chu, na, thina anatna chu kichai ahitai. Ali a che hitauve, alim a che hitauve ti chu iseipeh u ahi. Tunin, Old Testament lama chun, na, Thulhun Lui lama chun, Pathen in thina, hiche thi, ipi ham, thina asuhmang ding chu ana kitep mai ahi. Ivet lou mai le, Isaiah bung 25 chu vele ven chang 8 na chu imu diu ahi. Hinla hiche chu iti ahin bol a mi, iti ahin guilhunsah a mi tile Calvary Cross a chu achapa a chu na, eiho jouse thina adeh in gel teng ahile tunin damun che ding ho, i damun che talou a vangam iche theinau ding ipi ham tile Pathen chapa chun damun ato chu. Na, Calvary Cross a Gethsemane hon a damun ato e. Isei tauvin damun chu ipi ham kingailut louna, ahilou ahile, ana asat dan chu i Pakai in hitabanga ato chu. Hiche dan a chu ana to hi. Tuin,